Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yan dānaṃ nāññadānaṃ na dhammo na dhammaññadānaṃ nāññadānaṃ na rūpā na rūpaññadānaṃ na āyatanaṃ na gandho na gandhaññadānaṃ na āyatanaṃ na rūpā na rūpaññadānaṃ na kāyo na kāyaññadānaṃ āyatanaṃ na dhammo na dhammaññadānaṃ āyatanaṃ na dhammo na dhammaññadānaṃ āyatanaṃ na dhammo na dhammaññadānaṃ āyatananti. Sādhu.